Уымӕй уӕлдай ма абон миеломӕ чи сӕ, уыдонмӕ зилыны мадзӕлттыл дзырдтой регионты хсӕн организаци «Мост милосердия-йы ӕмбырды. Йӕ уӕнгтӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрбаластой пациентты скъола. Ӕрбацӕуджытӕн амыдтой, рӕсыд низ кӕмӕ ис, уыдонмӕ куыд зилын хъӕуы, уый. Ныртӕккӕ республикӕйы миеломӕй рынчынтӕ 70 адӕймаджы сты. Цыдӕриддӕр сӕ хъӕуы, уый сын дохтыртӕ дӕттынц. Ис ма иу хъӕугӕ, фӕлӕ зынаргъ хос. Йӕ балхӕныныл рынчындӕтты разамонджытӕ архайынц. Организацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ рынчынтӕн хорз уымӕй сты, ӕмӕ сӕм алкӕй бон дӕр у сӕ хъаст ӕрбахӕссын. Уӕззау низӕй рынчын кӕй у, уымӕй ӕвзӕрдӕр ӕмӕ уӕззаудӕр хабармӕ адӕймаг хъуамӕ цы фехъуса. Уыцы рӕстӕг адӕймаджы фарсмӕ хъуамӕ йӕ бинонтӕ, хиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ ӕрбалӕууой. Уымӕй уӕлдай ма йӕм дохтыртӕ дӕр бӕстон сӕ хъус дарой. Бинонтӕ ӕмӕ дохтыртӕ хъуамӕ иумӕ архайой рынчыны уаргъ фӕрогдӕр кӕныныл, цӕмӕй йӕ сӕры ӕвзӕр хъуыдытӕ ма ӕвзӕрой. Фӕлӕ йӕ тыхтӕ ӕрӕмбырд кӕна низы ныхмӕ ӕмӕ йемӕ тох кӕнынмӕ.